Yang saya hormati dan saya muliakan Ayahanda, sekaligus saya panggil Kakanda Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Pangkep. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan dalam hidup beliau dan sekaligus dipanjangkan umurnya untuk menjalankan amanah yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Ketua Panitia Pelaksana, Ketua Pembangunan Masjid, dan terkhusus kepada Bapak Mukarram yang telah menghubungi saya beberapa kali, saya mohon maaf, Pak. Kemarin sebenarnya saya jadwalkan singgah di hari ini, singgah di sini, tapi kemarin ternyata ada pergeseran waktu, jadi saya langsung ke Sidrap dari Kolaka. Jadi, alhamdulillah bisa bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kapolsek serta Bapak Camat, para tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh imam dan pegawai syara, para tamu undangan, dan adik-adik remaja masjid, seluruh hadirin dan hadirat tanpa terkecuali. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sitongenna maccarama ko makkui keadaangnge agak berat. Nasaba ini adalah waktu tidur. Waktu tinro. Memang disunnahkan tidur sesudah sholat duhur. Jadi memang ada sunnah dalam agama itu tidur, yakni sesudah sholat duhur sampai asar. Sesudah asar sampai isya itu makruh hukumnya. Nasaba magai, rata-rata orang yang tidur di situ kena satu penyakit yang sangat berbahaya, yang disebut dengan rihil ahmar, angin merah. Penyakit ini membawa stroke, kanker, dan juga mimisan. Makanya sesudah asar sampai isya, sesudah subuh sampai masuk waktu duha, hindari tidur. Karena itu dimakruhkan. Sebab ini nanti penyakit yang banyak menimpa umat Rasulullah. Nabi Musa pernah kena, biasa nakenna alena pangulutta Nabi Musa, appona Nabitta Husain itu pernah kena selama 3 hari. Nabi berdoa kepada Allah, kemudian Jibril membawa obatnya. Jadi malaikat Jibril menurunkan satu obat untuk dibaca supaya tidak terkena penyakit ini. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca doa yang dibawa oleh malaikat Jibril, doa rihil ahmar, maka dia tidak akan pernah terkena penyakit ini. Iya lasai dua onronna. Yang pertama adalah di dalam WC, itulah sehingga kalau ada orang jatuh di WC jarang selamat. Yang kedua itu di belakang pintu. Makanya tuh orang tua kita dulu, makkeda iya ko mabbukka pintu ki ko elei, jangan kena angin pertama. Karena itu adalah rihil ahmar. Nah, makanya biasa menghindar dari depan pintu dulu. Biarkan angin berhembus, makkedami pemmali, karena dia tidak tahu hukum dalilnya. Doanya itu simple. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu doanya. Jadi, ya, ko meki matinro, baca itu. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Tapalani. Insya Allah ndak kena stroke. Termasuk kanker. Iya. Hafal itu, Bu. Apalagi orang sekarang banyak kena itu. Ya, ko de tapalai, sabaraki. Kita bermaulid ingin menumbuhkan cinta kepada Rasulullah. Sitongenna makie. Iya jama-jamangnge engka ijama iya essoewe, tidak semua orang sepakat. Iya mammaulu'e, Pak, dena iya manenna tauwe sepakat. Ada yang menganggap perbuatan ini adalah perbuatan yang dilaknat oleh Allah. Ada yang menganggap. Karena menganggap ini tidak ada dalil. Degaga dalelena. Iyaro maulid e termasuk perbuatan bid'ah. Jadi, kalau ada mengatakan maulid adalah bid'ah, memang engka pendapat. Tapi kita tidak sependapat dengan itu. Ento? Ya, kita tidak sependapat. Ya, ko engka tau makkeda engka ga dalelena maulid e, maulid itu dalilnya hadis Bukhari Muslim dan itu sahih. Ketika Rasulullah ditanya, "Kenapa engkau berpuasa pada hari Senin?" Makkeda Nabitta, "Karena hari itu saya dilahirkan." Jadi Nabi bersyukur atas kelahirannya, maka dia berpuasa pada hari Senin. Ini menjadi konsensus hukum di ulama kita. Puasa pada hari kelahiran itu sunnah. Meka tanaiki esso aga tajaji? Hah? Hari Selasa, puasa hari Selasa. Kalau hari Rabu, puasa hari Rabu sebagai tanda kesyukuran. Itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Makkeda pekkoni pe Ustaz, mappuasa Sining apa ka iya? Siapa yang puasa hari Senin, maka dia puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dan siapa yang puasa pada hari kelahirannya, maka dia mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu satu hadis, dua hukum. Tapi aga barakka'na ko engka tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa wedding solangi watakkalena. Itu padilanya. Kalau mau tubuhnya tidak cepat keropos, tidak cepat rusak, maka usahakan puasa pada hari kelahiran. Iyami ko de natingerrangi, kesana puasa pada hari kelahiran, cuma maderri mi de nirisseng. Kada esso aga to jaji. Ini yang jadi masalah. Ya. Usahakan puasa. Ko taingerrang mui makkeda esso aga tajaji, tapuasangi. Insya Allah, itu untuk kesehatan. Iya ko de tulle mappuasangi, cukup sholat sunnah subuh. Assempajang sunnah subuhki, rakaat pertama sesudah Fatihah, tabaca Alam Nasrah, rakaat kedua baca Alam Tara Kaifa. De nakennaki obat tulang. Itu obat tulang sebenarnya. De nakennaki peddi lekka sibawa peddi uttu. Itu obatnya. Dan itu dipanjangkan umurnya. Tapalamo to? Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Kalau pejabat, ambil Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kenapa saya katakan? Nasaba iya ko pejabat biasa mega benciwi. Banyak lawannya. Tamanya kalau di pejabat-pejabat publik itu berat. Makanya baca Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Apa gunanya? Imamul Ghazali dalam kitabnya mengatakan, siapa yang melakukan itu pada sholat sunat subuh, maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai selamat. Iyami ko meki lolongeng appalang maraja, rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua surah Al-Ikhlas tiga kali. Pada ko massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Itu hadis dalam kitab Hasinatul Asrar. Idi mani kega meta amalkan. Meki male pabbura peddi lekka, engka to. Meki male pake salama, engka to. Meloki lolongeng passidekka maraja, ada juga. Kalau mau kumpulkan semua, rakaat pertama Alam Nasrah, baru Qul ya ayyuhal kafirun satu kali. Rakaat kedua, Li ila fi Quraisyin, Alam Tara Kaifa, baru baca Al-Ikhlas tiga kali. Tala maneng ni. Kemudian, kita mau cinta kepada Rasulullah, makanya ero tau panritata melaksanakan maulid, magi na maulu untuk menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Maulid bukan perayaan, tapi peringatan nih. Makanya mengingatkan, dikatakan peringatan. Iparingngerangiki ampe-ampena Nabitta, sipa-sipa'na Nabitta, salompe madecenna Nabitta, bagaimana Rasulullah kepada istrinya, bagaimana Rasulullah kepada anak-anaknya, bagaimana Rasulullah kepada tetangganya, bagaimana Rasulullah kepada sahabat-sahabatnya. Iyaro melo yaggurui, bagaimana kecintaan kedekatannya kepada Allah, bagaimana adabnya Rasulullah, bagaimana kehidupan sehari-harinya. Iyaro melo yaggurui. Tapi engka siddi hal penting usampaikangngi, bagaimana cintanya Rasulullah kepada kita, Pak. Maga tanrena pappojinna Nabitta lokko ridi. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan, "Ketika umatku datang kepadaku dengan membaca salawat, maka Allah dan malaikat bersalawat kepadanya." Iyanatu ampai ciddi salawa laikiri lokko Nabitta, 10 salawa rewa lokko ridi. Magai, iyaro Nabitta seperti wadah yang sudah penuh keselamatan. Pada kongka ember, Pennoni asalama, pennoni wae. Tapi itambai wae, lebbi megai tabbolloe naiya tamae. Makko matitu salawat. Karena Nabi sudah dijamin selamat, illau doangengngi salama, maka lebbi megai tabbollo salamakang lokko to mangillauwe dibanding yang dia kirimkan kepada Rasulullah. Dan satu-satunya yang dilakukan oleh Allah adalah salawat kepada Rasulullah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Puang Allah Ta'ala jolo massalawa lokko Nabitta, nappa nasuro to mateppe'e. Bayangkan, Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Yaitu ampai Nabitta ko yolli yoko Puang Allah Ta'ala, dia tidak pernah menyebut namanya secara langsung. Kalau Nabi Adam, "Ya Adam, ya Ibrahim." Tapi iya ko Nabitta, "Ya ayyuhar rusul, ya ayyuhan nabi." Itu gelarnya yang dipanggil. Mega tau makkeda, "Iya ko mammaulu tauwe, Pak, perbuatan yang dilaknat oleh Allah." Jawaban saya singkat. Iya ko naceccai Puang Allah Ta'ala tau mammaulu'e, mammaulu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Syekh Muhammad Nur Makassar, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, gurutta Khalifah Baja mammaulu, gurutta Kali Bone mammaulu. Bikene ilaknat i tau mammaulu'e, Pak, maka ulama itu tidak mungkin menjadi seorang wali Allah. Wali itu kekasih Allah. Iyaro bakkuncinna. De na mungkin mancaji wali gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Na dia maulid keliling, maulid Isra Mi'raj keliling. Mabbarasanji gurutta. Seandainya perbuatan itu dicela, dilaknat oleh Allah, maka tidak mungkin dia diangkat menjadi seorang wali Allah. Tapi mammaulu, mammeraja, perbaiki ibadahnya sebagai tanda kecintaan, layyakka mancaji wali. Iya. Maka ini menjadi pelajaran untuk kita. Kayaknya anak-anak kita ajarkan. Cuma iya ridi tau matotta riolo, madodongi sikolana, tapi matanre pahanna. Cuma anak monri makkokkoe, matanre sikolana, tapi madodongi pahanna. Sisala memang. Iya ko madodongi sikolana tauwe na matanre pahanna, berarti de tu sininna noloiye, sininna napakengkae na maknai maneng. Pasti ada maknanya. Tapi iya ko tau matanre sikolana na madodong pahanna, sininna najamai tauwe na parotes maneng. Coba gare kitai. Beda. Jadi, iya nengka tau matanre pahanna, berarti ia tu bisa memberi makna terhadap segala sesuatu. Makanya, saya wasiatkan, saya bahasa Indonesia atau bahasa Bugis ini? Oh, mabbicara Ogi ka? Oh iya. Taroni pale, mabbicara Ogi. Iya tu Nabitta, Pak, Bu, sipa'na engka ko lokae. Jaji de wakkeda Nabitta loka, sipa'na Nabitta okko lokae tita. Iya tu lokae de gaga de na malempu. Satu. Batang pisang. Utti ya. Utti. Lihat utti. Itai uttie. Malempu maneng tu batanna. Engka ga majjekko. Nalebbirengngi rojoe kongka. Iya ko matana ibuana dia cuma miring begini, tidak akan bengkok. Sipa'na Abu Bakar malempu, engka baca-bacana tau matoa riolo ko melo sompa, tapi tania baca-baca, makkedai, iya ko meko lo sompa, engka pakeang mupake we. Aga? Iya ko melo ijokka nasuroi Abu Bakar tettong riolona, Ali tettong ri ataunna, Usman tettong ri abiona, Umar tettong ri monrinna, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Nah, itu. Baca, tania, tania baca-baca. Aga pale? Pakeang. De dibaca, ipakemi. Abu Bakar tettong rioloku. Abu Bakar itu As-Siddiq, bettuangenna pajokkai lempuena. Iyamu malempumo, pasti berhasil ko. Kanan Sayyidina Ali, itu iman. Teppe'mu pakei. Iyako makanjai teppe'mu, maccio tu Usman sebelah kiri, waramparang. Karena Usman itu kaya. Jaji ponri abiowi waramparangnge, ponri atauwi agamae. Agamae jolo murusu, nappa murusu waramparang. Nappa Umar ri monrinna, Umar itu berani, bettuanganna, waraniko, aja mulari. Nah, kamakkiro, Yo, ku idi ibacai, de na berhasil. Nasa salah tareka, Kak, de na salah tareka, salah paham. Coba. Itu falsafah orang Bugis luar biasa, Pak. Makanya, batang utti napatama masigie, tapi mega protesi, nasa de gaga ayana sibaha desa na massurogi patama batang utti. De memang to gaga, tapi tacobai gare bali. Engka toga ayana sibaha desa na matteangi patama batang utti. De to gaga. Iyami ko makkeda de nawedding mattaneng loko ko masigi e, mattaneng utti, namu iya sepakat to. De nawedding. Cuma itu diambil sebagai cara untuk memahami sesuatu, batang pisang lurus. Iyanatu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelling nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasilaingeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelling nasaba getteng. Bessi kelling itu adalah baja yang tidak bisa dipanjangkan, kalau mau dikasih panjang, bettuanganna, atetteri onromu, istiqamah. Akkawaliko nasaba ada tongeng, artinya, qulil haqqa walau kana murran. Kan begitu. Bisa dikasih jalan, ndak jalan ini. Oh, aja nak kau dia nak. Yang kedua, pisang, Pak, ya ko mabbuai, aganna yolo pita. Buana atau jantunna? Jantung. Kenapa jantung dulu? Itu pesan. Setiap yang kau mau lakukan, awali dari keikhlasan. Semakin besar keikhlasanmu, maka semakin besar hasilnya. Tapi kalau kecil keikhlasan, cedde toni sele. Itu pesan. Makanya, kalau mau tahu pisang yang banyak sisirnya, lihat jantungnya. Kalau besar, banyak isinya itu. De napada embere, biasa maloppo embere, cedde isa'na. Engka tau mabiccu embere'na, mega isa'na. Kalau pisang tidak. Yang ketiga, pisang itu, Pak, kalau dikupas kulit batangnya, semakin dikupas, semakin bersih. Sama di dalam dengan di luar, degaga bedana. Iya ajue olina makaddoni laleng, pisang tidak. Semakin ke dalam, semakin lembut. Aga artinya? Bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangi mupo, leangi mupogau. Itu hakikat itu. Kemudian pisang, Pak. Kalau belum pernah berbuah, depa nengka nabbuah, naitabbang, pasti menre maccolli. Tapi iyako purai mabbuah, tatebbangi, tidak mau. Kenapa? Itu wasiat. De umelo mate, narekko depa gaga assele uparolo ko lino. Artinya, jangan tinggalkan tempatmu kecuali engkau memberi manfaat kepada sesamamu. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Itu falsafah. Nah, magi nengka sokko. Iyanaro sokkoe asal katanya sitongenna sukku. Kemudian bahasa Arabnya sakat, sekke. Iyatu ampai beppae makkedai katiri salah. Hah? Itu bahasa Bugis. Al-katiri itu bukan bahasa Bugis, itu bahasa Arab. Al-katiri dari Al-Kasiri, itu suku cucu Rasulullah dari Hadramaut, dari Lembah Siat. Itu terbagi 10 subsuku. Itu yang membawa Islam masuk ke Nusantara. Makanya Al-Katiri Solah, makkedaki katiri salah. Makkedai solawat, makkedaki di suwella. Makkedai baroka, makkedaki di barongko. Apang, makkedai afwan. Paso, makkedai fasalli li rabbika wanhar. Semua kue itu diberi nama dengan pesan-pesan agama. Makanya beras itu ada dua bahasa Bugisnya, berre sibawa berre. Kalau dia mau taburkan ko mappabbottingi, makkedai berre dari kata birrul walidain. Tapi yako melo imnasui, makkedai werre dari kata wara. Itu bedanya, Pak. Itu waliullah kasih nama. Iya, ini yanre bammi. Kemudian telur, magi na tello, ko mammaulu i tauwe. Telur itu kan dega makanja libunna to. Manusia itu tidak ada sempurna. Engka tau makanja bere jama'na tapi masekke massumbang. Engka tau magala massumbang tapi makuttu lao mabbere jama. Engka to tau magala massumbang, magala lao mabbere jama tapi dega bali bolana newa sicocok. Tidak ada sempurna, pasti ada kekurangan. Iya, telur itu tiga, olina, salakanna, ulaunna. Olina simbol fisik, lari ke syariat. Salakanna itu simbol hati, lari ke hakikat. Kemudian ulaunna itu simbol pikiran dan kalbu, kemudian lari ke makrifat. Makanya syariat, hakikat, makrifat. Iyatu ampai sibawa, tapi dena sigaru. Manusia juga begitu, bicaranna, pangkaukenna, atekana sibawa, tapi dena sigaru. Engka tau makanja bicaranna, tapi maja akkalenna. Yako siolangi iye, tapi sisana to made iye. Jana tu maega. Ini yang banyak. Mega pakalasiang. Kanja kadona, massiddi tai bembe. Nah, makanya sokko, yatu sokko e siama. Makanya orang tua dulu, yako mappatemma iko mangajiwi, maggere manu, engka ciddi manu, tidak dibuka-buka. Sitonra-tonra maneng, engka upi pannina, kamo pikkona, katiallonna. Manu dari kata amanu, sukku, iman yang sempurna. Yatu ampai napallotto manu e ciddi. Ah, itu. Itu semua falsafah, Bu. Jadi namo de gaga iyaro jaji to, cuma iya tomatoatta riolo nasaba de namatanre sikolana, okkomiro carana ni Pak Guru makkeda itai uttie. Okko itu monro sipa'na nabitta. Iyanaro nacciori, sehingga namo matasa uttinna tauwe ko dare'na de to natebbangi. Yopo anak monrie, depa namatasa nalai. Itu. Begitu. Ini ilmu. Ah, kemudian, bagaimana kita cinta kepada Rasulullah? Nabitta, dia akan memberi syafaat. Dia yang pertama membuka pintu surga, tapi ingat, dia juga yang terakhir masuk surga. Rasulullah pertama masuk surga dan dia pun terakhir. Magai? Karena dia berbolak-balik ke neraka mengambil umatnya. Makanya, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, yang pertama, mimpi ketemu Rasulullah. Walau hanya sekali. Mimpi ketemu Nabi. Saya kemarin sempat dikasih amalan mimpi ketemu Rasulullah. Salah satunya adalah menahan jangan pernah marah dan jengkel selama 40 hari. Jangan marah selama 40 hari. Biasa kita, Pak, sibalikanna. Akka 40 macai siesso. Iya. Nateddu anakna nacairi. Moto anakna monro takkajenna macaisi. Nasuro lo dio anakna naleme-leme macai toi. Pura dio anakna natarobangi handukna nacairi toi. Nasuro anakna lo mabbaju-aju nacairisi. Pura mabbaju-aju anakna natalai lipakna macai topa. Nasuro lo manre anakna matengnga-tengnga nacairisi. Pura manre anakna de napabbiringi pannena nacairi topa. Suro lo massikola anakna millau di macaisi. Noi anakna mappangarre motoro macai topa. Kerewa anakna pole massikola langsung manontong nacairisi. Naludu wajujuna naludu bawangi nacairi toi. Nasuro si lo manre nacairisi. Iya, akka 40 metti macai siesso. Iya nengka tau makkotu, Pak, masija matoa. Dalam ilmu psikologi, orang yang marah satu kali, 40 sarafnya putus. Tapi ketika dia tersenyum, itu tersambung kembali. Nah, makanya banyak senyum. Makanya Nabitta makkeda, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Engka tu passidekka malomo ladde, Pak. Degaga modala'na. Timu riawae bawang, lai gettang, lai yawa na lao menreng. Ah, engka nappalanna. Dega modala'na, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Nasaba iyako infak, waramparang. Iyako sedekah, bisa tenaga, bisa sikir. Makanya ko de tulle massumbang ko masigie, illau doangengngi pengurusu masigie na salama. Illau doangengngi tau massumbang. Pak, mega to tu tau, de tona nassumbang, toli mapparotes topa. Tapi makko memang itu, Pak. Pada mitu pengurusu masigie, patanrupa tu. Engka pengurusu masigi itu goncing Inggris. Engka to goncing pas, engka to goncing pokka, engka to goncing polo. Kego siasa goncing Inggris, iyatu goncing Inggris e kenro-kenro itaro jaji. Alena mappatuo lampu, alena to mappajala kipas, alena to patuo AC, alena to mappangaji, alena to massaring, alena to mappel, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Goncing Inggris iyatu. Engka tau makkuatu. Gaga, de gaga, alena mana mejamai. Ega, mabbantu panitia te, alena to mappasipulu pante, alena to mabbagiangi. Alena to bang, alena to kama, alena to imang. Goncing Inggris iyatu. Engka to panitia, goncing pas, ciddi mi naisseng najama, mappatuo lampu bawang. Iya nisuro mappatuo radio nasa de wissengngi. Engka to panitia makkuatu. Engka to panitia goncing pokka. Mappatuo lampui, nasolangi lampue. Mappatuo radioi, kosle listrik e. De je gaga. Engka to makkuatu, engka to goncing polo. De nengka nubba. Tuli teddeng. Iyami ko pelantikan kita nengka. Na memang bagi impa tengkai mubba, ira pura teddeng si. Goncing pokka iyatu. Makko mettoi. Sabbara patu ko masigi ijama. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang. Apa de tu gaga deceng na degaga tantanganna. Luqmanul Hakim pernah membuktikan, malai unta, nasuro anakna makkeda mego mitai nak, sininna ijamai protes maneng tu. Malai unta narenreng. Anakna rukkai monrinna, Luqmanul Hakim renrengngi yolo. Lalo ko siddie kampong, tappa makkeda tauwe, engka tu tau bodoh. Masa de nienreki? Namagala muru untaewe. Nasena salaki, apa de to menre. De to menre dua, yakkaduaiwi. Sisenna nola siddie kampong, nasala tau palemmuna nyawana. De manenna mitai untae maka tana. Nakkaduai, napodangngi anakna, nasaba matana ladde garena, salai, noko pale, iya payase, iko narenrengngi. Nadapi siddie kampong, makkeda tauwe, la tau matoa palemmuna nyawana. Napallaleng anakna, nappa alena maka nyameng nyawana yase. Sala si. Podangngi anakna, nasa iko nape menre, nak, na iya renrengngi. Nadapi siddie kampong, makkeda la anak padorakana, napallaleng ambo'na, nappa alena yase. Maka nyameng. Ite gare. Makkeda Luqmanul Hakim, de to menre salai, menre duaki sala toi. Iya menre sala toi, iko menre na sala toi. Pakkuiye, laiulei siseng iya untaewe. Depa natamo ko siddie kampong, nakkeda tau welesseko engka tu tau jangeng melo lalo. Dega cocok. Makko tu pejabat e, Pak. Malai ketetapan, salah iya. Mabbagei, makkedai makkampanye, massogo. De nabbage nasaba masekke. Itani gare. Majai lalengnge naseng mea kibua kolla bale. Makanja ilalengnge, de tu namario, naseng siponengngi pura yaspal lalengnge, cappu manuku naleppoto. De metto gade cinna. Salah maneng. Makanya ulama kita mengatakan, jika engkau memulainya karena Allah, maka jangan pernah berubah hanya karena penilaian manusia. Tetaplah engkau berjalan di mana kau memulainya. Karena akan engkau sampai pada di mana kau memulai. Makanya penting yasengnge niat. Makanja niat e, meki lao mammaulu, pakanjaki niatta. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Barakka'na mauli e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderri ka, Pak, tasseleng, onronna tello e jaji. Massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitia e, pammanu e mallagai tello. Iya ko tello mauli talengi tau e, Pak, namo ciddi mi naporennu to. Tapi iya ko tania tello mauli, talengi tello ciddi pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iya ko bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamu paddoangenna bangnge to? اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Iya ko tabaca mui iyatu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu ko wenni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawaki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi, Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to asemmu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkeda bammu, 'Allahumma salli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng niga ga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko engka Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya mi ko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamaraji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena to maraji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemeng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Apa lagi? Depa. Oh, be. Makkunru-kunru to ngaseng itu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapalai mate bawanni. Nah, karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iyatu ibaca, Pak, Bu, de namaraji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta? Padahal itu bilangan genap, bukan ganjil. Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 umma'ku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau dongi, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak malam, aga je tu muaseng. Engka to cappa nami ba manessa, mau, mau, mau. Tapi engka to makmum jago, makkeda bami, "Amin, Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Ai, de. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah, ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapalak mero to? Hah? Sahada pammulang. Iya riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah, cuma biasa engka tau tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita. Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya, ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddang, tuli pelo'nami. Ega. Ega. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko pura ditakkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tenna pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dene pa telepon, SMS na jumlah, mau WA ka. Awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokki warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, "Keo pole." Tenna lari madde. Iya. Melo ijo kalakkaie, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surah Taha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapala. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangi siru ko tengngana ro tapake maggaru, tabacangi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iro siru e, tapinungengi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkat. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekkana ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabossa sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jama-jama de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? Deto nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Puh. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna ini. Aga naseng, "Sabar, say." Yeh. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tennia ji anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namu tau matoa, awe engkana appona. Maputeni ulu'na, sippotoni. Tama kamarae, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awe. La haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nangka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iya ko manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iya ko melo i jokka, senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salamaki, Deng, utajangi tu rewe, de nakakedo-kedo." Iya ko engka dillau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo, "Makkebbi, makkebbi, matakkoki." Aja. Apa iya tu oroanewe, iya ko menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Menderita ne, meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangi, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya. Tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anak. Itu tempat. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren, alena metto melo. De tasuro makkapala, alena metto makkapala. Biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yolo lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de na namejaji ustaz, pabbaine bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. De wateppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat, laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik, karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi bang sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, de'na nasalai kantoro'na. Tentara, de'na nasalai kantoro'na. Jassa, de'na gaga tau naadili. Pak desa, de'na namapeddi ulu. Ciddi mua sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Am, am. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai ra'yatta. Kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu de'na melo selesai. Apa tania anggotana. Ra'ya, aja tasussai Pak Desa, massinga paja mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sebbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu mana jama-jamangnge, nappa de'ni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta. Makkobbi, makkobbi, de'ni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata. Mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselle nutuna temenre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengari ri jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena iyako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko suri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki, lau addampengngi. Tegere kanjana. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yopu idi, iyako salai, te nasala ko melo addampeng. Ini jadi masalah. Iyako tau sala, addampengi. Iyako idi sala, ilo addampengi. Selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa made, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa made, aja mubissai tai manu'e. Ademu bawang na mubissai. Coba gare. Aja mubissai tai manu'e, ademmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako ademmu mubissai, de muannoko, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tiko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de nasso pasa. Biasaki kalau pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paujaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma' maneng tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppa. Tulle mo? Tulle mo, Bu? Tulle. Itu ji kuncinya. Kamu Ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau, maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappa di Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawatta. Nasaba tau megai salawatna lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namo kapuji-pujian mite massalawa, tetta to lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessa mo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri, nadecengi dua. Tapi iyana mabessa mo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka, napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkedatu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessa mo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal lalina liwa sekke. Gitu kali. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kama pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca.